Қырым-татаржа рэп альбомы «Унасиран» 762 жемден тақдим етті. Альбомға ватан перверлік дойғыларын ашылған ерлар кіре мөйліклерін айтқанына көре, бұл қырым-татарларының руханы көтережек ерлар. Рэперлерінің иша қында тәфсілетліжа левқамызда тариф етілі. Хип-хоп Хырым татар лейхасыны бу хип-хоп Хырым адлы яны клипы чықты. Бір хач күн içinde içtimаяғларда бу клип 20.000 кере бақылды. Бу композиция бірлікке ве бір-бірімізге дестек көстермеге чағыра. Бу хип-хоп Хырым тахымына Хырым татар рэп иштиракчилері кіре. Бу Сиран 762, Джамиден, Ретниц Чакалов ве Дели Дамир. HHQ хип-хоп Хырым в составе 4 человек. Сиран 762, Джемдин, Реднекс Чаталов и Дели Дамир. Вот. Целью этого клипа было то, что каждый участник показывает свое умение, flow, skills, вносит в хип-хоп культуру свою частичку, вот, и показывает свое умение. Это как репрезент получился. Хырым-татар рэперлер Сиран 762 ве Джамиден клипінің чықышындан sonra Хырым Бэнк пластинкасыны тақдим еттілер. Пластинкаға ватан перверлік мевзусына бағышланған 9 трек кірді. Бұл ерлар çalgıcılarının рухларыны көтермек кереклер. Bundan evvel böyle albomlar aslında olmadı. Ve bu albom disk şekilde de çıktı ve yakın zamanda internet dükkanlarda da olacak. Albomның maksadı bu halkımızga ve aslında başka milletlerge göstermege Хырым татар халқының böyle rap muzikası olğanına ve böyle bir öz hattı böyle şeklini göstermege. Виктория Аблязова, Zaman, АТР.